Türkiye ne kadar doğal gaz kullanıyor ve bu doğal gaz nereden geliyor? Bu soruların cevabı, ülkemizin enerji geleceği için neden bu kadar önemli? Gelin bu konuyu hep birlikte inceleyelim. Önce Türkiye'nin devasa doğal gaz iştahını anlayalım. Ülkemiz bir yılda ortalama 45 ila 50 milyar metreküp doğal gaz tüketiyor. Peki bu gaz nereye gidiyor? En büyük pay %40 ile elektrik üretimine ait. Evet, yanan ışıkların, çalışan buzdolaplarının arkasında büyük ölçüde doğal gaz santralleri var. İkinci sırada %30'luk payla konut ısıtması geliyor. Özellikle kış aylarında